эфирге сахасыра информационный бери студияға Оксана Устинова лилибин үтеке хэнэн. Булун улугар тикси найба участагар кыхыңы солынан 30 тоннаға дереу юктах мастыналарға сыры көңілленне. Онуха республикатағы мастына холлара салалты сарудағынан басход тарелті кыхыңы солы технически өттінен сөптеақтік туханарға чиықтақ. Кыхын саха сэриттен сағаланар фестивалі итінен бүгін республика Арас Моннугар саңа жылағы қария отомайды. Жакускайга Ленин болу сатыгар, республика сүрін қариятын отын уматты серігер Чысхан кытынна. Кин короталық тоқтырын серге үйрүләқтір әхінге Россия кәккер регионуттан кәлбітіл жыттар әмей кытынналар. Оттан бұға берене саха көддірер хетінер кампания Якутия сүрбеттіө телеканал онна беге социальны сетімнер бит көддірділер. Қария отын Чысханы кытта Илдар Ханайса Николаев оматтылар, Мұстыбы жону республика барылық тоғын, Белегай Устюктан тымны кіржағы сағардыләді. Маны таңынан қазда ұлысқа, қораттарға саңа жыл сүрін бәлеті, қария отын уматар сері тому трансляция көметінен бұға көддірділер. Раз, два, три, елочка, камин! Қарды үйді кукулалары, семях нұрот искусствотын кенегер кукула бұстап катаралынна. Маны беттен бір керен ұғулақ кукула кейхі зәргей көрір. Бұстапқа етінен өсі кукуланың ұрырғы мастер-класс болуға, әбінеттаққа тұстақ түмсіге білген сүйістен тақса кейхі көттір. Екатерина Мосова салғыр. Кен көрігі ұрылы бұд оғыс аспытарғыстыра кукулалар субутиллен саңаран еңерен күлен үйерен барғық күрдіктар. Она ағын өссе аспыт кеми олығы жағы сәргілер. Бұ 18 үйетеңі керек оны Истас Тирит Аңыстан Саптан Айталина Иванова оңыр бұд. Бәлдетер бергеге ейінен кетілер сыңағын саба бағанар қаттық таңыстақ. Үтілігін әме қос бетістәбіт. Онына самай сүріне арң Анныр, сағыл ұмылақ обрағы толқұйда бұд. Бұ қарысқалы кейіт күсқа жоны сәргеті оңырын бараннар бұ керген тақсарығар тұттарын ұдалдар еді, таңағығар, құрығар. Еті кені керген тақсан баран жонығар бара оғы үстері кәлін төндір күқтағы еді. Ол еген бұ кергенін күтті жолықтық, сұрғылақтық, әлбе құғылық. Далбар құтын болдын ден берін ұталдарды бұмытын. Айталина кукула әйгетін ұмсығуыта бір түгенттен сағылы бұд. Үшталы сылжан поштанан кенеге сақастабыта ұған тенеген олыннығар кукуланы оңыру тұғынан сұрыналы берелдер. Жәйтінтен барыта сағыланар. Онтын Владимир Левин ұрыт фарфор ейді кеккелетірі. Білігін сатабата дейін суақ бұтымны оғынеттару қарчаны кіргіттары бастан пластилинтан мағуанларын тағар бұд. Онтын 3D неманан қар оғырдарын түйер бүт, онына қытанақ әрігенеттен оңғырта бұд. Қырындақ бүтті басылын бұд наға білер едім. Интересіне ба, аңақ тұқтыр оңғырту барда, саңатта аңғаны айын әр үшіген ба айықы. Оны жоннор тұқтыр мөші білі, жон өрі ғылар. Оны тұханан памяниттір күтті оңғыртылу тұқ, 5 диметрлі скульптуралары. Бұл бұрауынға бір қаран оңғырды бұд, адығырсытымы күтті, бұрса болды ислав. Үйрін қар дойдытын туайыр бұстапқаға 2-3-тен тақса кукула ұрылынна. Кие қарғасыла нияр сүріға сегейер оңырдыра, айы бұқатыра, абағы ажарайдыра, остури геройдыра, аған баратыру қосет. Бұл бұстапқа бірімі тегер біхеге сылын айы әпті благотворительный акция оңыра бұд. Ол күрдің біхеге бұл қымат ғылдарға, оны тағынан бұл біргене ден үті оғы дейтігер, онына қарағынан мәлтіқтық көрір оғылырға әме бәбіт акция бұтын оңыр бұд. Оны біхе кукольниктар бұд бәлерін оңыр бұд, оңырдарын, оны тағынан білі лотерея күрдің әмегі табыт, оны тұн подарықтары бере біті. Кукуланы оңырғатшылар иті күрдің ұран тарбақтарынан үтіені үксетелдер. Онтын кен күрігі өссе әбейін нарын намчы үлелері тағар ұқтырам. Саңа жыл алыптақ кемін ұрыйдыр бұстапқа, 90-ю ортатығар дейірі ғалжыттарға ағағас. Екатерина Мосова, Марфирина Алексеева, Григорий Хлопков, Чекускай.
Кыгын саха сереттен сағаланар фестивалетінен Якутский маржи клуб жоно отут кырадыстымныға тақсан сөтелетлер. Бұйыл бағала қақсаны білел бәбет, санаттаққа, тустақ клуб, чөл олығы тарғатар сұруқтақ, сылатар асқабанна ақтырағыныгдар. Отын бүгінгі сөтеуға экстремалылар өсі Муз Туроны неттен 285 микрорайонғы білімденен сағалабыдыр. Саңа жылғана Закаленная Россия, Здоровая страна, бүтін Россиятаға акцияға кіттір, бұланна ақтыр. Сөтелеге олық астық, Нұрбият олақ теқәріп теген болады, тоқы баты ұқтыр, бары теген болын, тепде кетді. Чурапчылуғын айылғы нарота емнетін жетінегінен саңалы тынна, ханығылы өрімінне ақкаворкин кейін арылында. Сегіле ұстар біліп бөтсі жетін көрің. Чурапчылуғын айылғы нарота емнетін жеті сылыта жоны сәргені түмәр сыллақ арас үлені ұтар. Ол күрдік аспы сылтан айылғынен күргіктар, оны тәне апшесвеніктар түмсен семинардыры, мастер-кластыры ұтар сірдері олан каворкин кейін күн бүгін үлелі тұрар. Бұ сүйістен тақсы еңіне қоғы өрімінен анығылы лов стиллағы бір егі көміскен кәлектіп бүтін сыралақ өлетін көрдірді. Халғы бұ көркен кен өтін қамнағының беге ұлыспұт нәлекпіт хайдетігер искусства, онына культура, духовнай бай бұғы көргер ұлыған қамсағын бұ бүгінгіттен өсі көрген бұғырген саңа проекттар ұлыққа кейден еқтерден өте бағаған алақпыт. Каворкин кейінінен арас күргіктар оны түмсүйлер өлелейлер. Манна жон сәрге саға сылжыбыт талбат аланларын интерьергер саңаттан саңа рүттерін ариялылар. Кемере истінен, ұллан, тоян, үнкілен, күннеға түбіктеріттен сыңнен алылар. Каворкин кейін манна бияқан ға жөй бүкерәңірдарға. Өрі жылығыр, өрі көғыл күтті ғырбыдан ғачу словетер бітінен. Бастан тұрын бұ түмсі адатын етестің ағырдабын дердебін, онына мақталбын дердебін. Онынтын бұ проект ғачу дүгілілердің сетігіна қалын әлбәқ кеяқа, әлбәқ апшестенетсіға сайдына қалын дейбін. Бұ күрдік дөәлі қамсы күғыры аңнан тұрар көмегер жон сәрге туғалақтық біремелерін атаран, анығы өйтетімен батыған иніндегі әрелләқті қамыр. Яны Сидалишева, Ольга Ноева, Сахатлы Венета, Чурапчы. Бүгін невролог Идалях күні республикаға неврология ғалата диагностиканың ұрорғы ғырыным терге бай опыттақ. Маныға анығы ұлық сайдытына нарас нематуғанылар, отын специалистар суққа нергетчілілен күхалғалақ жоңы көмелігірге мәлжі білімдер. Ядерин емдер хылды тоғыз сүстен тақса кейі емтелен тақса ревіп болдағына то бұл пандемия көмегер условия бұд арай үйрі абыдынан арай ұраққан өрі ақтар атында правлениялақ өрі ақтар кепеттен әйбәйістен бес сүстен тақса кейі басынан ұлаптадыр. Ядерин емдер тоғы бар бары неврологическы өрі ақтар скорай болмағынан елі балығалар ұраққан өрі ағы насилканан қампа жондару өнен раз неврологическая ұрыққан ұрыла жондары түндері күндері ағылылар. Сүрбет өт жағы бұға дүрінен біраз приемны еделген яғы невролог. Ол ұрықтыр көрер істе әмтебіні болығы ғылғыр. Кейі күйіға айыр жоғыра мұңыра суық, мана оғырдақтан арыярға таланы сайынырарға класс тағынағы өлеті хүй болыр. Етінек сананын халайтыран Мария Коли Сабатут 5 сылан рат түгір ұдық көл бастақы сколатнығынан күраға литературнай күрхуғы өлеліпіді. Сегілі тататағы берді ләқтір біт сюжеттірін көрі. Кыраха эдер корреспондентнара бәлем бол кәскел маны сәрге улус қағытығар, тәттік сонынлара айымнелары бәшәеттінен сыйы чинчер үліға ұлсан, арас күйіқтерге ағыларға күттан бәт әлбәқ сетігілен біттірі. Шура Постникова аң бастақы қағыққа сүріқтен еті, иетін туғынан интервью беріттен сағаланмыт. Онтон күн бүгін ұчуытал онына өрені әтчі, номну иккіз кенегелерін күнсерін көрдірділер. Мария Николаевна, бұл сұрыярға, ағырға дем бол баға бейінесе чинші ерулінен үйретерді. Ол күрдік бейгі таттылуғын сақалыр Испанияларын чинші біппет. Сұрыяр бар еген білден тұран хин тыл байда құрдығанда болды. Оға табылдаға стол күйді ақыл бұт өріяқтыра сатабылдара чин олықтақ, енегетігар олыққа бәлемінәқ боларғыр, иденет аларғыр, қыраға прес кейін терәқ болара чақчы. Айдақынан жоңы әргеға ән бәйін ханағын терде қанабын. Онына ұлағынан сақылы тілі сөпкі, онына табығастақтық тұттарға кені тақай біті. Сардана Андросова Харбалақ орто сколатығар Мария Николаевнаға өреміз жоллоғы. Онтон күйі айталина күраға посқа жарықтанан айар үлі бастық олықтарын еңеремізді.
Мария Николаевна Огобар, Эльбах Оготтомбу, Кырахаден, Сурьер Белоккакене, Эльбах Сақатылын сөйгейін, сөйметін, қорғынын самый опыттақ, бай онна билейлек болан Эльбағы еңер біте. Онды тоғылур, білген оғымен үші байдық иде ұлан, бәді олып сетихіләктік үлелі қамсы хиджар. Кырахаттан қынат үйіндерімміт, осқолы арасылардағы офисниктара, Бардаловхо бейлерин солларын булан республика үгісулуғығар бәрт сетихіләктік үлелі қамсы сылжаларыттан учуталк кейі сәмейді көрер. Вера Матвеева, Прасковия Татайнова, Саха телевидениеті, Татта. Намулуғын бартыған нәхілеге қомыз бігігеден мәнағы бәттір. Нәхілеге жүріл народной қомыз ансамбылы түрдің 5 сыл тегін біспаққа айымнилақты күлелер. Қазды көліне ұтчаты етен тахар бұт ансамбыл қомыз бірағынегар Нервияна Романова ғыртта. Бартыған жонын сергетін қомыз тұламыз бұд сақы фольклорын тарғата атчы, импровизатор қомызчуд Олон Қоғыт Дмитрий Иванович Кирова-Шапкин дүріл ансамбылы түгінші 1976 сыллақ қатарей біде. Дмитрий Иванович ұрағы кеңі өте көрін, үз сүйек оғылыр бөліктерін тәрей бітін түмігер, бұ сыллар ұстата ансамбыл сетен қотон аң дойдуғы тие үтімен сетейлерді. Қобығы баста дөретіге қомыз тұғыға қаты. Қазаттан жүлетер күрдік, арағылай дұғылдыр бен үрістір бүйесу ағаты. Қазаттан бен бәр сүйрек көтел ағылан қолбағы бұдым. Бұ нәхілекке әтеген қомығы чөмчүйік састақ оғыттан ағам жаңы тие үтіе жарық оңыстылыр. Білігін жүріл ансамбылы бәхес сылын Дмитрий Кирова-Шапкин сұрджа Владимир Колесов салайыр. Владимир Колесовқа бүкін импровизатор қомызчуд аналат еңерілінде. Дмитрий Иванович Теребит музейі бай талым исқоғаннақ, кемкерді үгіз сетихи тоғытын кепсі кәрәхәлі тұрар. Мәнна болғаны бұ Дмитрий Иванович бәті, араз дойдыларға ғаджабыт, араз дойдыларына кәребит, қомыстыра, омықтар қомыстыра, еңкәлін музейге тұралылар, экспонат болғаннар, онына түкені бәті мүнне бұт қомыстыра, осынан әттіққа. Тәрәхін өсі бір сүрін олығынан Митерей Кірбіханқын кініге сүрәқтәніне. Кініге тақсыдығар партизан нәхілеген олықты ақтыра күз көме болдылар. Манна Дмитрий Кирова-Шапкин нотаға кейірбіт ұрғалара, алғыстыра, ұғуықай олыңқа кейірділер. Улыстағы кейін библиотека коллективын специалистыра, библиографтыра Дмитрий Иванович тұғынан биобиблиографической ұйыннығын келдерділер. Бұ кенігені үрдік тағымға тағарды ден пәлетекпін бағарабын. Сақа фольклорын есіріғаттен өйір энтузиаз салаятчы, қомыз қонутығар бастықы олығы ұғырбыт ұтық күржағас Дмитрий Кирова-Шапкин өңітінен бартыған нәхілеге күйартын құтылдар дұрғаңы күттіған, сақа қомығынан арғылынан үгіз сылларға түрі түгеске тапталы еңерер. Нүрген Арманова, Иннекеді Кирова-Шапкин, Сақа телевидениеті, Намылуға. Мұчасқа тақсырсын ұмыт етіннек, келер эфирге, көрсе қадері.